sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde, zeén Butidong Mongdong mare Mog bagi goillé de Rohingya asé, itará sur gorí sur gorí dar goidé iín odda. Zibá niki Nobi Husen group ARA asé, ibár torfóttun mukabela goijjé buli hoi statement niyalai de iín odda. Zeén niki Dhaka University r student ókkol Rohingya ókkolor mabelar babote study gorédde iín odda. ARSAttún beimani gorí dáiye goi baade munafiki goijjé de iínor tarár moksódor babote hoiyúm buli acá. Zeén niki Arkanor Mongdo, Butidong, Radidongottún Mog bagiye bola zuri tarár timor mare golaiyé, golaiyóre tará kessú endilla taráre maf gorí de híinore rathú thú gorí diyé, yáni zimmadari barái diyé, ar kessúye endilla insaf mutabek soledde hítarare nitti zuta fusá baade zulum ottasari forok gora gorí yíanolla buliyóre Mog bagi mare goillé de Rohingya hás goríyóre endilla Mog bagittún sur goríyóre átiyar félai diyé endilla dargoi hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla zeén Mog bagi Butidongottún goillé endilla 900-or uore foijjonto goillé de éttun goto hailla 13 zon foijjonto Mog bagittún dáiye goi hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla tará dar goidé bos Mog bagir torfóttun forok gorér, bos bana tarár gulam hísabe estemal gorér, tarár hána fina rañdá baade endilla rasta ókkol saf gora baade gór ókkol fusá baade endilla tarár gas ibi diya iínore gorábar taráre de niki hókumotor ham ikká uikká asé, iínore goittó noder, taráre baf hoóde héndilla hoek zonore Butidong, Radidong, Mongdong mare endilla zimmadari ókkol diyé, ziíne nizor koumore far dói dói gile endilla fidhor uore ál soi far de hísabe taráre zimmadari ókkol diyé, endilla ziín niki Radidongor Mamun Nottur hoóde itará Mog bagir zuta fúañti hísabe itaráre endilla bála bála tobka ókkol diyé, zeén tará niki endilla koumi gairot baade zatiyoti nizor koumor uore zulum goittó nosá, itaráre endilla bout dilla ekbar lizaile opereconot ar bar noliza, ar itaráre bicí ledher fedher hamor mare endilla ziín niki letrin saf gora asé, iínor mare de yíanolla beca diya endilla sur gorí dar goidé yíanore yó dahá zar. Ar Mongdottúno sair zon dáiye goi hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar sairó zon iín ehón endilla Bangladecor mare aiyóre sára loiyé hoódde zana giyé, kintu zeén niki Butidongottún 13 zon dáiye goi itaráre Mog bagiye dóribore hótom goríbolla buliyóre tuar hoódde yíanore yó zana giyé. Eha, zibá niki endilla Rohingyalla átiyar dóijje buli hoi tablet besa kina goittó, baade endilla kemor mare dhoilla bodhoilla dahaiti ókkol goittó de, zibá niki beggíne sine de Arkan Rohingya Army buli hoi, Nobi Husen group hoiyóre mochúr. E Nobi Husen hákku tarár torfóttun endilla ziín niki Mongdur uttore, ziín niki Kiyambong asé, Kiyambongor mare Mog bagi loiyóre 16 tarík Jun 2025-or din binna 5-6 baze endilla uggúa dhoóñr mukabela óiye buli hoiyóre tarár torfóttun endilla statement ókkol niyalaiyé. Ar itará mukabela óiye de héçe 19 zon foijjonto Mog bagi maijjé buli hoiyé, ar duwá foijjonto hítarar membor, ARA r membor moijjé buli hoiyóre endilla tarár elannamar mare leikké. Ar 3 gónta foijjonto Mog bagi loi ARA r fous ókkol loiyóre mukabela óiye buli hoiyóre yó hoór. Eha yián itarar torfóttun statement niyalaiyé, kintu zibá Al Jazeera TV buli hoi nam thaime thaime bodole, yar age Nobi Husen group accíl, ítara endilla official statement buli hoiyóre niyalar. Baade yián sóiyi hoddúr naki golot, yiánor babote añárar torfóttun hoi no fari. bos banai ítara leikké, añára duror mare zainné, aró ítara bodhila gana gaiyé, inor hotá hoó no forer. Zeén niki ehón tará hoór, iín mutabek zodi ódde óite gile tarár uore koume asté asté thani aibó, sóti fagaibólla kucíc gorédde óite gile koume aró taráttu dure zaibó buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole hoódde yíanore yó dahá za. Ar ítara héndilla Arkanor mare, ziín niki héndilla tablet ókkol Bangladecór héçake ané héndilla aza mare, ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar muúntu zodi foredde óite gile Arkana fire gora gori ói, ei mikkáttu, duní mikkáttu dagoi buli hoiyóre héndilla Arkanottún Rohingya ókkole hoódde yíanore yó dahá zar, kintu tará nam dedde koumolla átiyar dóijje, koumor azadilla ham goríbo, en hoiyóre tará 10-15 zon manúic loiyóre endilla tará mukabela goríbolla Mog bagir loi kucíc ókkol gorér, kintu Arkanor zominor mare zeén tará niki mukabela gorér, ítarar loi mile yíano, aró ítara 10-15 zon ine hoódde añárar loi aiyó milo gái, héen hoiyóre hoór, baade fúañti fúañti social media mare dhingir dhingir goríyóre kessú gana yó gaáde yíanore yó dahá za. Baade ziín niki Bormar genocide ore bordac gorí no fariyóre Bangladecór mare 10 lakor uore Rohingya sára loi de ítarar héçe Rohingya koumor lekáfora, lorasora, aza baade international community r torfóttun taalukat gorá inor babote malumat goríbolla buliyóre, ziín niki Dhaka University asé, híinor law college or ziín niki student ókkol asé, ítarar torfóttun camp or mare zaiyóre alot ókkol malumat goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar Bangladecór mare asé de UNHCR or torfóttun ziín niki entezam gorér de Rohingya ókkolor ziín kanun ókkol, bidecór hefazoti entezamor ziín niki malumat ókkol asé, iínor babote endilla tará study gorónor baade Dhaka University ttún ziín niki kanun odda bidec loi international ziín relationship or ziín student ókkol asé, ítarar torfóttun 16 tarík June 2025 or din Cox's Bazar mare asé de Rohingyar camp or mare zaiyóre halot ókkol, malumat ókkol goijjé, ar tarár torfóttun endilla malumat loiyé de héçe theory ókkol tarár torfóttun ziín niki design goijjé, híin practically goijjé. Yáni ehón Rohingya oinno college student ókkololla buliyóre hás gorí theory baade practical or ciz boni giyé goi de yíanore yó dahá za. Ar héçe bútore ziín niki Rohingyar student ókkol asé, ítara ehón samna gorédde halotor babote endilla ziín niki local Bangladeshi ókkol asé, ítarattún ítarare hefazoti entezam hon torika loiyóre dibo, inor babote hás gorí tará mocuwara ókkol goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki endilla public relationship asé, ítara loiyóre hon torika loiyóre ham goríbo. Ar host community dda Rohingyar dormiyani mare taalukat beci mozbut keéngorí banaibó, ar ekzonor fisé ekzone ador hondilla goríyóre baráibo, inor babote yó tarár torfóttun endilla mocuwara ókkol goijjé. Ar ziín niki hána finar modot ókkol asé, inore hon torika loiyóre gorér, ar camp or mare biyara marat no óibolla buliyóre saf sutura goríbar ziín niki ham ókkol asé, inore hon torika loiyóre gorér. Baade ziín niki héndilla Rohingyar community asé, ítarar torfóttun skill ziín niki training ókkol asé, skill training or mare solar ókkol keéngorí hon goríbo, baade karunore hon torika loiyóre giya goríbo, ziín skill development ókkol asé, ítarar híinor yó study ókkol goijjé hoódde, yíanor yó zana giyé. Kintu ziín niki Rohingya ehón camp or mare asé, ítara din bodin dhoror mare hottú hone taráre dóri loi zagói fata nái. Ziín niki endilla dahait ókkol asé, ítara Bangladecór APBn pulic, baade RAB or endilla fucák ókkol findíyore Rohingya ókkol ziín niki camp ot asé, ítarare dóri loi zaiyóre endilla beca beci gunári lor, ar baijja baijja endilla mariyó feler, thiañ di no faredde óite gile endilla halot or mare Rohingya ókkol zindigi gorér. Ehá zibá niki Rohingyar army, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibár torfóttun endilla Rohingya koumolla toloiye gorér buli hoiyóre endilla hoódde ibá mare. Ehá, ziín niki azadi jehadolla buliyóre ziín niki ham goré, éçe bútore endilla Rohingya hoóde híinor mare endilla gorédde asé, ar toloiye mare bau empettek gorédde héndilla fañs torikar manúic ókkol héçe cámel ó. Ek lombor ot mari, ziín niki nizor uore óiye de zulum, nizor hók ókkol lofélaiye de, nizor gín nize buzi sintiyóre, báfiyóre, ziín jihad asé, iínoré goré nizor zimmadari buziyóre. Dusára lombor ot mari, endilla ar zone yó kiyá gorér, ar zone añáre goijjé kiyá, aññí yó guccá goríyóre zai goríyum boi, en hoiyóre údune goré. Tin lombor ot mari, endilla ar zone kiyá funutar, aññí yó funutaiyum boi buli hoiyóre goré de hudún asé, ítara kiyá gorér, aññí yó zaiyum. Ita to honó moksód nái. Sair lombor ot mari, ziín niki endilla jihad ot mari góle de nizor faida tulibólla buliyóre, nizor pawar banaibólla buliyóre údun goré. Fañs lombor zat ziín niki asé, ducmonolla buliyóre espai hísafe tholaiye mare endilla ham goré. Fañs dilla torikar insán tholaiye mare hás goríyóre jihad ot mari ham goré, ítarare forok gorí faron, beca beci muckilati halot loiyóre samna gora. Eha fañssán iín ot mari moksód baade nizor feelings baade iínor babote endilla ziín dilor bútore asé, iín bodola bodola ó, kintu ham iín ot mari beca beci dhoilla bodhoilla manúic loiyóre samna gora foré, iínoré ek moksód banaiyóre ham gora foré. Eha fañs zat ottú hoiyé de héçe, ek lombor edde dui lombor ziba niki asé, dui lombor hoóde baade ek lombor ziba niki asé, nize baze buzi sintiyóre nizor zimmadari buzi goré de íba jihadolla buliyóre furafur hálal al tará honóttor mare no bigiribo ar ar zonor hotá loiyóre dúka no háibo, Allar loiyóre dil lagai félaibo. Dui lombor edde tin lombor ziín niki hoilam, iínoré endilla hóraf banaiteyó beci zuit, baade gom banaiteyó, buzai tuzaiyóre gom banaiteyó beci asan ítarare, ítaralla buliyóre hédun báfa no foré, ítarare honó dhila gorí bail tail di yáto endilla faida deháiyóre tará gorí fare. Eha ziba niki sair lombor edde fañs lombor asé, iín beci hóraf. Yáni, sair lombor ot mari saá de gile ze manúic íba niki endilla jihad ot mari goille de bos bana nizor faidalla, foicá hamaibólla, sirolla buliyóre endilla góle de manúic íba beci hótora, tolaiyólla yó, jihadolla yó, azadilla yó, ar koumiyotilla yó dhoóñr hoda hótora endilla dahá za. Ar manúic íne hás goríyóre endilla endilla ham goríbo de, ziín niki honikka biccác gorí no fare fán, endilla ham ókkol goríyóre, taré follow goríbolla buliyóre, endilla bútore ók, baáre ók, national ók, international ók, hár ekzonoré bíraibolla buliyóre tará kucíc goríbo, ar nizor jan zade héndilla ahéri foijjonto kucíc goríyóre arek zonor biccácoré hásil goríbolla kucíc goré, ar hítar físali duñre fán dhoilla bodhoilla héndilla propaganda ókkol gorá ba ar zonor áta decór bútore ók, bidecót ók, iín ot mari te kamiyab óibolla buliyóre kucíc goré, ar sóiyi sit fafán foijjonto foóñsi fare de óite gile ítar moksód bos bana óilde ki sit fon, thiañ fon ar thiañ bana de héndilla udún zat bano. Eha iínoré saá de óite gile héndilla hítara nizor moksód foijjonto foóñse de óite gile honikka zodi hítare thiañ diyóre yián gorén goddé de gile íte híano gorí de, beci cúndor goríyóre gorí de, ar ítattún thiañ yó dhabol goríyóre lo. Ar di óbok goi, ze sis óbok goi, íte zodi thiañ fadde óite gile ham yíanoré goré, zibá niki nizor faidalla buliyóre endilla jihador mare gole íte. Mesalor torore añára Ruáingga koumor mare nizor faidalla goille de, híinor bútore saá de óite gile Abu Anas zibá niki asé, ibár uzu só, ibáye nizor faidalla buliyóre ziyán niki jihador rasta asé, yíanoré beca beci goloti rasta loiyóre estemal goijjé nizor faidalla buliyóre. Hás goríyóre ibáre kemor mare zimmadari dir, kem agaguralla, ibáye tablet ókkol din, kemor mare zimmadari diyé de fuain asé, iínoré tablet ókkol áñça diyé, baade oinno mikká besa diyé, maincóre bisar gorá diyé, bisar gorí thiañ foicá luwa baiyé, baade dhoilla bodhoilla manúic ókkol ziín niki iínor ulda hoódde asé, tarare sabur nogoré hoódde asé, itaráre kotol gorá baiyé, beca beci ham ókkol gorá baiyé. Endilla goríyóre eddágottún organizationoró bodnam goijjé, dendilla ógoi, Ére bútottun saá dói dekíle tar faida óiye, kiyólla bisar goille 10,000, 20,000, 50,000 ba, ín óilde tar feçot mara aiccé. Íte háite háite ítar feçe dur lamba ói giyé goi de halotte, endilla motto ódode íbare ARSA torfóttun ót faiyóre, íbaye golti goijjé de yián íbaye nize baze mainniyó, baade kanun mutabek íbare sáza diyé, baade arekkán moka faiyé mottor beman ókkol loi miliyóre ódode organization ibá báñgi felaibolla kucíc goijjé, ar namot uçíbolla beca beci kucíc goijjé, kintu koume tar mabolat ókkol ót faiyóre, yáni héndilla tare ar support no gore. Kiyólla hoilé íte eddur salak no de, yáni koumoré boóut di faribó de, ar hítar de niki kucíc asé, nizor nize dhoóñr banaibolla, baade jihador nam loi foicá hamaibolla, ziyán niki kucíc accíl, yián nakamiyab ói giyé goi. Kiyólla ítar tokdiror mare yián nái de, íte eddur demak zurai no fare de hísafe endilla koumoré boóut donor mare kamiyab no. Baade fañs lombor mare ducmonolla buliyóre endilla spy hísafe jihador mare gole. Ducmonolla spy hísafe, tabbe hísafe gole, ar ducmonolla buliyóre zat uggwar bútore zat íbar acá bone. Endilla uggwá yó manúic asé, ziín niki hás gorí jihador toloiyar mare asé, ítarar yó forok goittí beca beci muckil. Ítara ham goré dói dekíle firistar dór goríyore ham goré, beca beci bála goríyore ham goré. Endilla ziín niki Yohudi ókkole musolman banaibolla dhoilla bodhoilla bála ókkol dahá, icára ókkol dahá, endilla ítara yó tará ruzu goríbolla buliyóre dhoilla bodhoilla bála ókkol goré, foicá ókkol hosta goré, endilla kiyólla tará majority ziín asé ínoré control goríbolla buli. Ínor mare ítarattún nizor jan zailé giyó ítara ziyán niki zimmadari loiyé spy gorónor híyan endilla adai goré. Íte hoi faille íte nizor jan zaibo de hoi fare, yíanolla buliyóre spy ziín niki asé, ínoré ducmonor torfóttun ítarare 10 thiañ dile ítarare 1 lak thiañ de. Edún edún thiañ diyóre endilla tarare endilla spy hísafe estemal goré. Ítarare zodi ziín jihad goredde hítara, adda toloiyo goredde hítara zodi ót fadde óite gile, foriso fadde óite gile, den tará jihad gorer de, toloiyo gorer, ítara nizor moksodor mare kamiyab ó, zodi ót gorí no fare, tarár holor mare fori zagói de óite gile, ducmonor hamlar mariyó fori zagói de, yíanolla buliyóre, hás gorí añára Ruáingar ARSAr mariyó kessú héndilla táile táit fare, no táile no táit fare, yían Allaye zane. Hás goríyore ziín accíl, iín to Allaye niyalaiyóre félaiye, Allaye muúmikká arek zonoré Arkanor zominor ador, Arkanor Ruáinga koumor hókolla buliyóre ham goríbolla arek zonoré toufik douk. Ar ziín niki héndilla koumor biccác foida goríyore spy hísafe goríbolla dol sim ziín niki asé, dui lombor sim, iín activate Ruáinga koumor mare goijjé. Mesalor torore Dil Muhammod buli hoiyóre asé de íte, íte bout mikkáttun thiañ hamar, ek dhákottun Mog bagittun, ar dhákottun military lla spy gorer, ar dhákottun koumore thiañ hossa goríyore, thiañ loiyóre Ruáinga koumore ador dahár, koumor bútore fozza tomaibolla kucíc gorer buli hoór, fúañti fúañti maze maze íte gua endilla organization banar, zibáye hás gorí Arkanor mare hók loibo, átiyar dóriyóre Mog bagir loi wafes mukabela goríbo, endilla hoiyóre, endilla gua team banar, zibáre hás goríyore yar age Mog bagire military re dil de, iínottú de aijjó thiañ tattú loiya no, ar thiañ de te loi félaiye, loiye de híinor baf mare de kessú aijjó thiañ no de. Zen tarár fuain dóre híte lizaiyóre mari félaiye, ítarar baf mare de aijjó thiañ no de, kintu tar baf mare iín thiañ balai gorer baade peace process gorer buli hoiyóre, endilla íte iín loiyóre soli zar. Yíanolla buliyóre nizor uore hókolla ham goródde óite gile tuáñra yíanore sóiyi golot Ruáinga koume bout dhíla duk háiyo háiyo, latiyo háiyo, ar lati háito mone no hoódde óite gile honókka de ham goríbar agottún matát mare ekkána gorí demak asé de yíanore estemal goríba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.